Модун Россия историята улуу сэрии кэмин курдук сүҥкэн героизмы, ийэ дойдунан киэҥ туттууну, кыайыыга ис сүрэхтэн итэҕэйиини уонна бүтүн норуот сомоҕо бииргэ буолар күүстээх санаатын өссө да билэ илик. Аан дойдуну аймаабыт уот сэрии хонуутугар кыргыспыт ытык дьону-сэргэ кыайыы иһин, көлөһүнү тоҕон туран үлэлээбит, күнү-түүнү аахсыбакка эйэлээх олоҕу уһансыбыт дьонунан тыыл үлэһиттэрэ буолаллар. Итиэннэ манна сэрии ыар тыынын оҕолор эттэринэн-хааннарынан билбиттэрэ. Оччотооҕу сэрии кэмин тургун үлэһиттэрин, сэрии кэмин оҕолорун ахтыылара биһиги корреспонденнарбыт материалларыгар. Хара санаалаах көрөстөөх сэрэппэккэ, уоран саба түһүүтэ бүтүн дойдуга ыксаллаах быһыыны-майгыны үөскэппитэ. Маннык кэмҥэ дойду бары олохтоохторугар да бүтүн норуот хаһаайыстыбатын уларыта тутан, сэрии байыаннай режимигэр киллэрэр күчүмэҕэй этэ. Маныаха суһаллык анал былаан ылыллан, бары хайысха үлэтин тэтимирдэр уонна күүһүрдэр сорук турбута. Байыаннай балаһыанньа тэриллэн улахан хамсааһын тахсыбыта. Олору промышленность үөһэттэригэр 10 чаастаах күн олохтоммута. 10 чаастаах. Уонна өрөбүл күн диэн суох. Барыта фроҥҥа, барыта кыайыы туһугар диэн бачыымынан салайтаран, сэрии бастакы күннэриттэн Саха сирин олохтоохторо 37 мөлүйүөн солкуобайы уу харчыннан 57 мөлүйүөннээх облигация, 2 тонна 900 киилэ кыһыл көмүс уонна 550 тонна үрүҥ көмүс модун Россияны хаххалыыр, харыстыыр оборонаҕа хомуллубута. Бу харчыга бастакы Украинтааҕы фронт тааҥканнан обороната тутуллубута уонна Сэбиэскэй Саха сирэ диэн ааты ылбыта. Партия обкомуннурааҕынан биир үбэ күнүгэ көрүүлүөхтээх этэ 700 грамм бурдук, 19 грамм эт, 21 грамм арыы, көрүүлүөхтээх этэ. Сут кэмэ Чурапчы олохтоохторун улаханнык сатыылаан аҥардар төрдөн биир холкуос 5000 үлэһитэ хоту көһөрүллүбүтэ. Маныаха ол ыар кэмнэри баттаспыт муҥугар иккис эрэ кылаас үөрэнээччитэ Афанасий Дорофеев оччолорго улахан дьону кытары биир тэҥнээхтик үлэлиирбит диэн ахтар. Ол оҕолору кытары, ол оҕолору наһаа аһыйабын уонна кинилэргэ бити көһөрүллүү музейыгар ахтыы суруйбутум. Туохтан наһаа үчүгэй оҕолор этилэр. Инньэнэн сэрии ыара миэхэ билигин олох дууһабар бу кырыйдаам аайы ол дьоннорум бу, бу харахпар бу көстөллөр. Сүүрбэ сылын баһаарынай сулууспаҕа олоҕун анаан кэлбит тыыл бэтэрээнэ Афанасий Дорофеев үлэлиир сылларыгар суоппардаан, ардыгар кутаа уоту умулуннарыыга кыттыыны ылан бары үлэни билбитэ. Электростанция умайыытыгар республикаттан айдаан бөҕө буоланнар, райкомнар игиннэн бары кэлэннэр онно аан манна пиэнэни итиннэ мүт туттубутум. Бу бу ото Чурапчы оройуонугар. Ол иннинэ иннинэ пиэнэ онно үс буочукалаачыбыт. Инньэнэ пиэнэ хайдах умулларын төһө да үөрэммитим иннигэр аан манна көрбүтүм. Ол курдук Кыайыы күнүн көрсө Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын, тыыл бэтэрээннэрин чиэстээн бу күннэргэ республикатааҕы быыһыыр сулууспа үбүлүөйдээх мэтээллэри туттартаата. Өссө даҕаны үлэлээн агитациялыы сырыттым. Бу удостоверениета. Күн бүгүҥҥэ диэри чөл олоҕу көҕүлүүр, муус анныгар умсан суунууну бастакыннан Саха сиригэр саҕалаабыт ытык кырдьаҕас Афанасий Дорофеев үһүн үйэлээх чэбдик олоҕум кистэлэҥэ баара-суоҕа нэдиэлэ ахсын иккитэ ойбоҥҥо суунарым буолар диэн үөрэ кэпсиир. Алексей Семенов, Александра Хлопкова, Виталий Абрамов, Саха телевидениетэ, Чурапчы улууһа.